Аефир аҿы иҟоуп амҽышазтәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳрылацәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа. Есымчыбжьа ишыҟаҳҵало еиԥш, иалаҳкааз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Уажәазы иаамҭоуп амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Ажәа лымоуп Илона Гәыгәыхьиаԥҳа. Август 10 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иреиҳаӡоу аӡбарҭа аусзуҩцәа дыдирдырит реиҳаб ҿыц. Зураб Агәмуа иреиҳаӡоу аӡбара ахантәаҩыс дшьақәырӷәӷәоуп Аԥсны Жәлар Реизара ақәҵара инақәыршәаны. Еиуеиԥшым аусбарҭақәа русзуҩцәа реиҭныԥсахра аусура аиӷьтәра иазҳәоуп, иҳәеит Аԥсны Ахада иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩцәа реиҳаб ҿыц дыдирдыруа. Адепутатцәа аусӡбаратә система азакәан аԥсахрақәа иаларгалаз аԥсҭазаараҿы рынагӡара Зураб Агәмуа идҵа хадақәа ируакуп. Август 11 рзы ареспублика аекономикатәи, афинанстәи, асоциалтәи ҭагылазаашьа ашәахтәқәа реизгара шымҩаԥысуа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз аилацәажәараҟны. Аилацәажәара хықәкыс иаман ареспубликаҿ иҟоу аекономикатә лшарақәеи Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраареи рхархәарала аҭагылазаашьа зеиԥшроу азы алкаақәа рыҟаҵара. Иахьа уажәраанӡа иҟам макьана аусурақәа, иара азакәан ишаҳәо ала, исаҳауеит ана-ара ицәырҵуа азҵаарақәа, иуеилдыркаауеит џьара-џьара ҳарҭ ҳшахьымӡаз, ишаҳзыҟамҵаз уаҩҵас азгәаҭарақәа. Иахьа уажәраанӡа иумбар залшом аԥхьа-аԥхьа хәыҷӡак хар амаӡамкәан анҭ аԥсшьацәа ааиаанӡа ҳақалақьқәа, ҳамҩақәа рхаҿԥшра даҽакала ишыҟаз, ацхыраара хәыҷқәак ҳауаажәлар иҳарҭоз ала, даҽакала ҳхымҩаԥгашьа шыҟаз. Иахьа ауааԥсыра рацәахеит. Амҩақәа рҿы иумбар залшом иахьа иҟоу агәамсам. Абри зегьы иаарласны аус аду ҳулартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵар. Август 12 рзы, 2016 шықәсазы атәылаҿы имҩаԥыргараны иҟоу ақыҭанхамҩатә ҭаҩра азҵаарақәа ирылацәажәеит аԥыза-министр Артур Амқәаб имҩаԥигаз аилатәараҿы. Аилатәарахь иааԥхьан ақыҭанхамҩеи ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрцәа, араионқәа рқыҭанхамҩатә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Август 12 рзы Аԥсны ауааԥсыра рымацара ракәымкәа, еиҭамҵуа амазара атәылауаҩра змамгьы аахәаразы азин рыҭара азҵаареи, уи ҳҳәынҭқарра аекономика ашьҭыхраҿы ҵакыс иамоу ртәы иалацәажәан иҳәынҭқарратәым аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа имҩаԥыргаз астолгьежь аҿы. Уи иалахәын ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа, ихьыԥшым аекспертцәа, ажурналистцәа. Астолгьежь аусура иалахәыз иазгәарҭон ари азҵаара аӡбара иахымыццакӡакәа, уи аганқәа зегьы ирыхәаԥшны аҭыԥ ишықәҵатәу. Иалыркаауан Аԥсны азыҳәан ихәарҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡо ахырхарҭақәа. Август 12 рзы Иван Кортуа ихьӡ зху жәлар рырҿиара ареспубликатә центр аҿы ашәҟәыҩҩы, акомпозитор, асахьаҭыхҩы Руслан Хуџьаа иусумҭақәа рцәыргақәҵа «Аҵабырг аԥшаара» захьӡыз аартын. Сахьаҭыхҩык иаҳасабала Руслан Хуџьаа дцәырҵит 1992 шықәса инаркны. Аԥсҭазаара инаҭаз абаҩхатәра иабзоураны иара асахьаҭыхра адагьы инапы рылакуп амузыкеи ашәҟәыҩҩреи. Аԥсны ари раԥхьатәи ицәыргақәҵоуп. Асахьаҭыхҩы иажәақәа рыла иара иналкааны хырхарҭак алхны имаӡам. Ирҿиамҭақәа хыҵхырҭас ирымоу изцәырҵуа агәаҳәареи ацәанырреи роуп. Август 13 7 шықәса ҵит Кәыдрытәи аҩхаа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтәи ахы иақәиҭтәуижьҭеи. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира ашьҭахь Гәылрыԥшь араион ашьха қыҭақәак ақырҭқәа рнапаҿы ишыҟаз иаанхон. 1994 шықәса рзы аԥсуаа ирылшеит Лаҭа ақыҭа ахы ақәиҭтәра. Убри инаркны 2008 шықәсанӡа Кәыдырҭа Қарҭаа аԥшәымацәас иаман. Убри азоуп атәыла ахада арбџьарамчқәа ркомандаҟаҵаҩ Сергеи Багаԥшь идҵала Кәыдырҭа ахы ақәиҭтәразы арратә план зеиқәыршәаз. Уи анагӡара иалагеит ареспублика атәылахьчара аминистрра архәҭақәеи хазы игәы Урыстәыла архәҭа ҷыдақәеи. Раԥхьа аус руан аҳаирпланқәеи ахара ахы назго ахысгақәеи. Август 13 рзы имҩаԥысит иӡаамҭанытәи Аԥсны аиҳабыра реилазаара аилатәара. Жәызҵаарак ирыхәаԥшит, урҭ рҟынтә ҩба ирхылҿиааит аимак-аиҿак. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы раԥхьатәи зҵаараны иахәаԥшит аҳәынҭқарра абна-нхамҩатә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Скану Милкулов ишьақәырӷәӷәара. Аилатәараҿы еиуеиԥшым агәаанагарақәа дырҿиеит адгьыл хархәаразы аусбарҭа аиҳабы Адамыр Аҳәба ицәыригаз ақәҵарақәа рпроектқәа. Урҭ рызкын Аҟәеи Гагреи асасааирҭақәа рыргыларазы адгьылқәа рзалхра. Август 13 рзы 90 шықәса лхыҵит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу аҵарауаҩ Маргарита Глеб-иԥҳа Ладариа. Аиубилиар лажәақәа рыла, лықәра ахьанҭара лнарӡом, лара макьана дқәыԥшушәа лхы лбоит. Маргарита Глеб-иԥҳа акыр шықәса рыҩныҵҟа ааԥсарак ҟамҵакәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы алекциақәа дрыԥхьоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Маргарита Глеб-иԥҳа лымшира лыдныҳәало илзеиӷьеишьеит агәабзиареи ашықәс рацәеи. Август 14 рзы иргәаладыршәон Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы аԥсадгьыл ахақәиҭтәра зхы ақәызҵаз зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа иашақәа. Агәаларшәареи алахьеиқәҵареи рымш азы Аԥсны ахьчаҩцәа рбаҟа аҿаԥхьа ихырхәарц шьыжьнаҵы ауааизара иалагеит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Арахь иааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, атәыла аиҳабыра, иҭахаз рҭаацәа, аруаа, ауаажәларра, аҿар. Август 14 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит аибашьраан Нхыҵ Кавказынтәи Урыстәылантәи хатә гәаԥхарала иааны иҳацхраауаз рхаҭарнакцәа. Аибашьра раԥхьатәи амш инаркны шьхала Аԥсныҟа иааз рџьабаа маҷым ахақәиҭтәра аагара аус аҟны. Атәыла ахада идикылеит Кавказ ашьхаруа жәларқәа рконфедерациа аиҳабы Муса Шанибов, Ҟабарда-Балкариеи, Адыгеиеи, Ҟарачы-Черқьесски, Нхыҵи Аахыҵи Уаԥстәылеи аказакцәа рхеидкылақәеи рхаҭарнакцәа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз рџьабаа ахә ҳаракны ишшьоу, ишаҳхаҳмыршҭуа ақырҭуа мпыҵахалаҩ иабашьраан иҭахаз. Абасала иҟан ари амчыбжьазтәи ажәабжьқәа. Ҳаиасып ҳтема хадахьы. Уажәы ааигәа имҩаԥысит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра 1992–93 шықәсқәа рзтәи акомандаҟаҵаҩцәеи атәылахьчара министрра анапхгареи атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниеи ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Килбеи злахәыз аизара. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз рхыԥхьаӡареи, аветеранцәа ирыхәҭоу аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ранашьареи, аибашьра ахәра ззыннажьыз атәанчахәы рызшәареи уҳәа азҵаарақәа жәпакы рылацәажәаразы ҳдырраҭарахь ааԥхьара иаҳҭеит Аԥсны ҳаирмчқәа ркомандаҟаҵаҩ, агәымшәаразы медалқәа ҩба занашьоу Адгәыр Алықьса-иԥа Гәымпа. Бзиала шәаабеит. Бзиара шәымаз, бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа. Адгәыр Алықьса-иԥа, зегь раԥхьа иргылан шәалацәажәар сҭахын уажәы ааигәа имҩаԥгаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра акомандаҟаҵаҩцәеи атәылахьчара министрра анапхгареи атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ, аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рзы Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу акомиссиа аиҳабы Витали Габниеи злахәыз аизараҟны ишьҭыхыз ихадаратәқәоу азҵаарақәа. Иахьазы ииашаны ишахәҭоу еиԥш ишьақәыргылоума аветеранцәа рсиа? Август 6 рзыҳәан аизара ду ыҟан. Агәыԥқәа зегьы реиҳабцәа алахәны, ишәҳәаз аиҳабыра алахәны. Асиа есымша аҽаԥсахоит. Зны имаҷхоит, зны иацлоит. Избанзар, ииашаҵәҟьаны иҟоуп изыхәҭамкәа ианырҵаз рацәаны. Нас уи зыбзоурақәоу рацәоуп, аӡәы аӡәы дитәхеит, аӡәы дырԥхашьаны идырҟаҵоу, аха ҩынтә-хынтә иҳармаҷхьеит. Уи атәылахьчара аминистр аԥхьа дгыланы, уи амшала, фышықәса ҟаҵоит аизара ду ыҟан убасҵәҟьангьы. Ҳа иҳармаҷуп, аамышьҭахь убас иҟалахуеит, еиҭарегь абри агруппа аиҳабцәа, акомандир подразделения ҳәа ишырҳәо еиԥш, еиҭарегь иаанҵаны, абри сацывагылан деибашьуеит ҳәа иаанҵаны, хҩык-ԥшьҩык рнапы аҵаҩны иаарышьҭуеит. Нас еиҭарегь иануҵахуеит. Нас уажәы убранӡа ҳнеихьеит, изыхәҭоу ахаҭарнакцәа шьҭны иҭаҳҵаауа ҳалагт, абри хәыҷык зыгәра ҳамго, ирацәаны ҳақәшәахьеит, ауаҩы аибашьраан дыҟаӡамызт зынӡа Аԥсны. Аха дануп. Атәылахьчара министерство архив аҟынтәи асиа ҳамоу, зегь раасҭа иазааигәоуп аиаша. 14 000-ҩык, 800-ҩык ҳәа абас ианҵаны иҳамоуп. Егьыс, иашаны изыхәҭамкәа асианылақәаз ыҟоуп, изыхҟьақәаз нас рацәоуп, аӡәы дитәхеит, аӡәы дыԥхашьаноума ишыҟалақәаз аилкаара цәгьоуп, аха иашамкәа ианыз рацәан. Иагырханы знык-ҩынтә иҟаҳҵахьан, аха уи аамышьҭахь еиҭарегь дара абри акомандирцәа асиа иацҵаны ианҵаны иаҳзааргон. Уи аамышьҭахь убас ҟаҳамҵар ада ԥсыхәа ҳмоуит, аҭҵаара, ауаа шьны аилыргарақәа ҳанылага, убри хәыҷык еиҳа иааннакылт, иахьа абыржәы архив аҟны иҳамоу зегь раасҭа иазааигәоуп аиаша, убас сгәы иаанагоит. Адгәыр Алықьса-иԥа, уажә ҳазлацәажәо атема иазку анҵамҭа ҳаицахәаԥшырц сҭахын. Иахьанӡагь ишахәҭоу еиԥш ииашаны ишьақәыргылам аибашьра аветеранцәа рсиа. Дара рхыԥхьаӡара ианалашәо ыҟоуп мышкы, ҩымш, мамзаргьы мызкы аибашьра аан Гәдоуҭа иҟаз, Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы ианақәиҭыртә Урыстәылаҟа ицаз, уаҟа аус зуаз, аԥара зырҳауаз, анаҩс Аԥсны аҭагылазаашьа аныманшәалаха арахь ихынҳәны, аибашьра аан аџьабаа рбазшәа ашәҟәқәа еиқәзыршәаз. Аибашьра иаветеранцәаҵәҟьоу ирыхәҭоу азҿлымҳара рыҭара азҵаара шьҭихт атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ, аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рзы Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу акомиссиа аиҳабы Витали Габниа. Уи алацәажәара азоуп аибашьра аамҭазтәи акомандаҟаҵаҩцәа зеизыргаз. Атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иҳәеит, иахьазы ашәҟәы шҭагало аибашьра иалахәын ҳәа 14 000-ҩык инареиҳаны, атылаҿы аус руан 3000-ҩык инарыцны, иааидкыланы аибашьра иаветеранцәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп 18 000-ҩык. Атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа ицәажәараҿы иазгәеиҭеит, аибашьра еилгеижьҭеи уи аветеранцәа рганахьала иҟамыз аиаша арҽеира хықәкыс ишрымоу, иҳәеит ари азҵаараҿы иӡбатәу шмаҷым, зегьы ирдыруеит афырхаҵара аазырԥшызи иаазмырԥшызи рџьабаа ахә акны ианыршьо шыҟоу, ари аветеранцәа раҳаҭыр ланарҟәуеит. Убри азоуп аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа изыхәҭоу ранашьаразы ашәҟәқәа реиқәыршәара азҿлымҳара ҷыда заҭатәу. Аҭагылазаашьа ҽеим аибашьра аахарнаҭеит ҳәа атәанчахәы ззыршәо ашәҟәқәа рыҭара аус аҿгьы, араҟагьы ирыхәҭаӡамкәа аибашьратә тәанчахәы зауа маҷҩым, иӡбатәуп арҭ азҵаарақәа. Ареспублика ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Кьылба иазгәеиҭеит, аиааира ашьҭахь иветеранцәоуп ҳәа аршаҳаҭга шрырҭоз иаԥсамыз ауаа, шьҭа иаҭахуп ари апрактика аанкылара. Излацәажәоз азҵааразы ргәаанагарақәа рҳәеит акомандаҟаҵаҩцәа. Иазгәарҭеит, ииашаҵәҟьаны иаԥсоу аветеранцәа рхы аӡырымгакәа аганахь иаанханы ишыҟоу. Аизараҿы иӡбан аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа аветеранцәа рыҭаразы ашәҟәқәа ралаҵара аанкылазарц сынтәа. Избанзар, 22 шықәса ирылагӡаны иаԥсоу аветеранцәа аҳамҭақәа роухьазароуп. Ақәҵараҿы убасгьы иазгәаҭоуп, ажәыларақәа ирылахәызи аветеранцәеи ҳәа еихшазарц аибашьра иалахәыз. Убасгьы ақәҵараҿы иарбоуп 1993 шықәса инаркны 2008 шықәсанда змаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иҭахаз, ахәрақәа зауз аибашьра аветеранцәа ркатегориа иаҵанакуа азакәан аԥҵазарц. Ақәҵараҿы атәыла ахада иабжьгоуп аибашьра иалахәыз зегьы ахақәиҭраз ҳәа захьӡу амедал ранашьазарц. Излацәажәоз азҵаарақәа рҭыԥ рықәҵара иацҵахоит ҳаԥхьаҟа, иашала аветеранцәа рызнеира алыршаразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адгәыр Алықьса-иԥа, ишырҳәо ала, иҟоуп аибашьра аахарнаҭеит ҳәа ирыхәҭаӡамкәа атәанчахәы ззыршәо аветеранцәа. Абри аус рҽеишьас иамоузеи? Иҟоуп убас изыхәҭамкәа изауо, ирацәаӡаны ҳәа сызҳәом, избанзар, еибашьҵәҟьаз афронт аҟны иҟаз, ааха змам аӡәгьы ыҟаӡам, аиаша уҳәар иаҳа еиӷьуп, аха аӡәы иӷәӷәаны иаахт, аӡәы иаҳа имаҷны иаахт, убригьы ииашаны акатегорианы ишаны иҟаҵатәуп. Аха зегь раасҭа иԥшӡам, зынӡагь змыхькәа иану ыҟоуп, ишԥаҟам. Уигьы аӡәгьы цас ҳәа иҟаимҵаӡеит. Иара ихада, иара иҟазҵаз, зхы азыҳәан иҟазҵаз ида егьырҭ аӡәгьы цас ҳәагь ҟаимҵаӡеит, аха уаҩ мариоуп. Еиҳаракгьы сеибашьуан аума сыхьт ҳәа уаҩы данааилак, аҳақьымгьы нас иҟаиҵои, ачымазаҩ шимибоит, авариа аҟны ихьма, аибашьра аҟны ихьма, уи аилыргара цәгьоуп, аиашаҵәҟьа. Уажәы еиҳаракгьы нас убри атәанчахәы роуразы, уигьы архивлоуп ҳара изыҟаҳҵо. Акомиссиа, аминистр, атәылахьчара аминистр иҳәала иҟаҵоуп иахьа акомиссиа. Беслан Ҵәыџьба дахагылоуп убри акомиссиа, нас саргьы салахәуп убра. Архив аҟынтә иааҭыганы аибашьраан ааха змоу архив аҟны зегь иануп, 90% рҟынӡа, 10%-к ианым ыҟоуп, уигьы изыхҟьаз шәасҳәоит, аҷкәынцәа ыҟан, ихәбылшьы иҵысит, аха дымцаӡеит аҳақьым иахь, даанхеит уа. Уи џьаргьы данырымҵаӡеит. Аха урҭгьы ҳа иҳамдыруеи, аиашаҵәҟьа нас еилыргара уашьҭалар еилургоит. Убригьы аилыргара ҳаҿуп, изыхәҭам, изыхәҭоу, аха изыхәҭам ануп, изаугьы дыҟоуп иахьа. Изызӡари, абра ҩымҭхынтә ауаҩы даҳзааихьеит. Ну, ҳаззымдыруа аӡә ҳабжьы иаҳар, абарҭ ирыхьи акрыхьма ҳәа, ҳабжьқәа даараӡа идуны, амц шҳәо ҳдыруеит, ахагьы ҳзыҟаҵом. Ауаа лыцны иаауа дыҟан рҳәоит, зегьы ҳдыруеит дшыҟамыз. Иԥхашьаӡом. Ауаҩы имԥхашьо иацәажәара цәгьоуп, иахьа ус иауп аԥсҭазаара, ауаҩы дыԥхашьаӡом, хьаасгьы икӡам ииҳәогьы. Иҟоуп, аибашьра ҟалаанӡа ачымазара ӷәӷәа змаз, аибашьра изнаузшәа ҟаиҵоит. Уигьы изууеи? Дагьеибашьит. Ахәрақәа зегьы еиԥшӡам. Ахы заахаз, уи аҳақьым иҟны дымнеира дыԥсыхәа змам, уи днеит. Аха зхәбылшьы иҵысыз, ичҳан уа даанхеит, ҩымш-хымш, нас иухыҵуеит иара. Нас аԥхьа ухәыҭуа уоуп, егьиуп, аха нас иухыҵуеит иара, ахьаагьы учҳаратәы ауп, ари аибашьраан ахьаа ачҳара иаҳа имариоуп, баша аамҭа бзианы ыҟоу аасҭа. ичҳаны даангылт дымнеиӡеит, убас ианымгьы рыцҳарақәа ыҟоуп. Иара ихьҵәҟьаны дыҟоуп, аха данӡым. Аха иҟоуп, зынӡагьы змыхьӡакәагьы, иҩызцәа хҩык ааидтәаланы ирҩит, ҳала ишабоз иҵаҟа абомба ԥжәеит, деиланаган, мызкы убра дҵәахны дҳаман, нас абжә даацәырҵт ҳәа, уигьы изууеи? Аилыргара цәгьахеит убри ауп. Агьыс иашаҵәҟьаны архивлоуп ҳа ҳзаҿу, аха иҟоуп хәҩы-фҩы аҷкәынцәа акомандир аԥхьа днаргыланы инырыҩлак, ҳара акомиссиа нас зегьы збаз уаҳа ыҟаӡам, ииашам ицо аилыргара цәгьоуп, уигьы ҭаҳҵаауеит излауала. Ҩынтә-хынтә ҳақәшәахьеит, ҩынтә-хынтә еиҳангьы ҳақәшәахьеит, аиҳабы ихь аҭел ҳасны, ма ҳиԥхьаны ҳанааилак, уара иҟасҵозеи, дрыцҳан дынхоит, дӷарны дынхоит, аибашьраан дҳавагылан деибашьуан, акгьы имыхьт, аха дансыҳәа иҟасҵозеи ҳәа уеиҳәоит, уигьы изууеи? Ицәгьахеит. Иара зегь ԥсахтәын, аибашьра иалахәыз ҽакала ҳрызнеизар, ахәҭазар акәхарын аԥхьаӡа инаркны, ахәыгьы амамзар иахҟьон. Атәанчахәы амшала аԥхьаӡа аӡәыр неиуазма 100 мааҭк ахьынӡаҟаз, 40 мааҭ ахьынӡаҟаз, аӡәгьы ааиӡомызт, аӡәгьы ашьҭаӡамызт. Иахьа изыхәҭаны шаҟа имнеиц жәдыруа иԥхашьаны, анҭ инеиқәа збаны. Иахьа хәҷык ауалфахә иацланы ианыҟала, 7000 рҟынӡа ианаала, ауаа неиуа иалагт, убри азыҳәаны егьырацәахеит. Иахьа атәанчахәы зауа иаҳа ирацәоуп аибашьраан ирхәыз раасҭа. Уигьы иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Ихәы раасҭа атәанчахәы зауа иаҳа ирацәахахьеит уже. Убригьы гәаҭатәуп, ириашатәуп. Абри август 6 рзыҳәан аизара иҟазгьы, нас убригьы ҳалацәажәеит. Убраагьы иӡбуп. Акомиссиа ҟаҵаны, ишахәҭоу ала, макьана иара зынӡа иӡбӡым ишыҟарҵаҵәҟьо, аха апроект ыҟоуп, нас ргәы иҭоуп, убри шахәҭоу убригьы ариашара. Аизараҿы излацәажәоз зҵаароуп 1993 шықәса инаркны 2008 шықәсанӡа змаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иҭахаз, ахәрақәа зауз аибашьра аветеранцәа ркатегориа иаҵанакуа азакәан аԥҵара. Абри аганахьала шәгәаанагара саҳарц сҭахын. Иашаны, 1993 шықәса инаркны аибашьра нымҵәаӡеит аԥсуаа ҳзыҳәаны. Аиаша уҳәар еиҳа еиӷьуп, армаҭәа зшәыз ракәым, арезервистцәа ҳзаҳҳәо аҷкәынцәагьы акы анааҟалалак аԥхьа игылан. Ар иавагыланы иҳацеибашьуан, ҳаибашьуан уи, иззымдыруа аӡәгьы ыҟаӡам иахьа аԥсы иқәынхо. Убарҭгьы иахьа ркатегориа даара иларҟәӡаны иҟоуп, аха иашоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Сара сгәы иаанаго, ауаҩы зыԥсадгьыл зыхьчо дҳаиаҿны, ирхәыз иоума, иршьыз иоума, аибашьраан иҭахази иареи еиҟәратәны иҟаҵатәуп. Избанзар, уи итәыла ихьчон. Арра маҵура дыҟамзаргьы, егьи зхатә гәаԥхарала инеины иеибашьуазгьы. Шәгәалашәоит, маитәи ахҭысқәа Гал, ар мацара ани зегь ҳазкозма, аибашьцәа аҷкәынцәа ааины, рымчылоуп зегь зыҟало, иашангьы, Галгьы ҳацәцон, уи ҟамлазҭгьы. Уаагьы аҷкәынцәа иҭахаз иахьа џьаргьы ианӡым. Дҭахеит ҳәа иануп, аха иҭаацәа роума, ани роума, цхыраарагьы ыҟам, акымзарак ыҟам, аҳәынҭқарра ҳамҭагьы имам. Иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, ииашоуп ҳәа сгәы иаанаго, еиҟәратәуп, иашаны иҟаҵатәуп. Иабанӡахәҭоу, мамзаргьы иабанӡаиашоу шәгәанала аибашьра иалахәыз зегь аиааираз ҳәа захьӡу амедал ранашьаразы иҟаҵаз ажәалагала? Ари аҩыза аусԥҟа инапы аҵаиҩхьан аибашьра ашьҭахь Владислав Арӡынба, аха макьаназы аӡәгьы ианарымшьыц. Сара абри азҵаара азыҳәан абра ашәҟәы аазгеит. Иара уахәаԥшыр, нас иџьоушьаратә иҟоуп. Иџьоушьаратә иҟоуп. Абарҭ аҳәынҭқар ҳамҭақәа зегьы ишьақәырӷәӷәан декабр амза 1992 шықәса рзы аибашьра ҳанҭагылаз, усҟан аилкаара цәгьан, ааи, агәаӷь ҳаман, ҳшаиааиуаз ҳдыруан, аха аиааираҵәҟьа иныҟалозгьы ҳаздыруамызт. Абри аиааира амедал, абра саԥхьоит, Владислав Григори-иԥа Арӡынба инапы аҵаҩны декабр 4, 1992 шықәса азыҳәан абри шьақәырӷәӷәан. Ари даара хара дхәыцуан, ҳшаиааиуаз уеизгьы идыруан изоуп абри зыҟаиҵа. Са сгәы иаанагоит иашоуп ҳәа. Изиашоугьы шәасҳәоит, ари ҳара ҳамацара ҳакәӡам аибашьра иақәшәахьоу. Аибашьра дуӡӡаангьы шәгәалашәоит, арра акәым, иара аибашьра иалахәыз зегьы дахьыҟазаалак, абри амедал роут рызегьы. Уи асовет ҳәынҭқарра аныҟаз. Иахьагьы ар мацара рыла аибашьра ҳзаиааиӡомызт. Атыл аус амур, Нхыҵ иҟаз думыцхар, убарҭ зегь гәаҭаны, асиала игәаҭаны ирыхәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Анаҩстәи сызҵаара абас еиԥш иҟоуп, аизараҿы иалацәажәеит аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рыҭаразы ашәҟәқәа рҽанҵара аанкылазарц азы. Избан, насгьы араҟагьы иҟалома аиҭакрақәа? Убригьы иашоуп, азҵаара шьоукгьы ргәы рнархьыр ҟалап. шьоукгьы ргәы иацнаҵар ҟалап. Иашаҵәҟьаны, Уи аамҭалатәуп, ус? Аамҭалатәуп, ари зынӡа аҟәыхшьа амаӡам, избанзар, ибжьажьу рацәоуп. Аха абригьы изааныркылаз шәасҳәоит. Абригьы ииашаҵәҟьаны изахәҭамкәа, ма хәҷык еиҳаны иоур иахәҭаз аасҭа аҳамҭа еиҳаны изауз ыҟоуп. Иҟоуп зынӡа изахәҭамкәа изаузгьы. Уигьы зыҟалаз шәасҳәоит. Абарҭ аҳамҭақәа рҵакы убрысҟак илаҳарҟәит ҳа ҳхала. Еиҳаракгьы аиааира 15 шықәса ахыҵраан измауз рацәамзи, ирацәаны акы аныҟоуҵо, акачество иаҳа имаҷхоит, уи ижәдыруеит. Аамҭа маҷын, изыхәҭоу зегьы ираҳҭоит ҳәа ҳалагеит. Аҳәынҭқар ахьчара аминистерство аҟны ҳара ҳкомиссиа аҟны ҳазхьӡоз ҟаҳҵон. Аха зегьы ргәаҭара, избанзар, зегь ҳа иҳхысны имнеиқәаз ыҟоуп, аганла инеизгьы ауп, Арастәыла, нас зегьы агәалашәарагьы цәгьоуп, убра иаваланы иашамкәа изауқәазгьы ыҟоуп. Иахьа изааныркылаз зынӡа аҟәыҵра ҳақәӡам. Иахьа 6391-ҩык аҳамҭақәа роухьеит. Убарҭ рахьынтәи макьана 1600 рҟынӡа акомиссиа иахаҳгахьеит, аха ирмоуӡацт. Уигьы уа ишьҭоуп, уигьы аҳәынҭқарра аиҳабы дахәаԥшны акомиссиа иҟарҵаз абыржәы, аҳәынҭқар ихаҭыԥуаҩ акомиссиа деиҳабны дыҟоуп, убарҭ ахәаԥшны ирыдыркыланы иҟоуп. Изегьы иахьацуцт ҳәа аҵакы амаӡам, абарҭ зегьы ирмыхәаԥшӡакәа арахь изацуҵои? Нас убас иҟаҳҵеит, уаанӡа акомиссиа ҳазхәаԥшуаз иааиуан ақьаад, ихьӡ-ижәла нҵаны, нас изхаиоу акомандирцәагьы рнапы аҵаҩны иҟан, аха абаталионқәа рызегьы аган руи хьаас имкӡакәа зегь гәаҳҭон. Уажәы убас иӡбны иҟоуп, аӡәгьы игәы имыхьра азыҳәаны, абыржәы аԥхьаӡа абарҭ 1600 рҟынтәи аԥхьа игәарҭо актәи абригада Ешыратәи афронт. Убарҭ ианаарылгалак, актәи аполк абжьыуаа рфронт. Абас инеимда-ааимдо, аӡәгьы имгәааӡакәа, аӡәгьы имбылӡакәа, иргьыӡны абас ҳгәы иҭоуп. Агьырахь уи аамышьҭахь изегьы аӡәы ихәҭоуп ҳәа аиҳабы игәы иаанаганы аҳамҭа ирҭозар, убас аӡбара ҟарҵеит. Аԥхьа иара аҷкәын изыхәҭоу ҳәа иҟоу, еиҳабны, акомандир рота еиҵымкәа, абаталион аиҳабы, акомиссар, аштаб аиҳабы рнапы аҵарымҩуа абри ихәҭоуп ҳәа, абарҭ рызегьы ицны иааиуа акомиссиа аҟны, иара дышгылоу акомиссиа аҟны ихцәажәоит, уи аамышьҭахь ргәаанагара рҳәоит акомиссиа итәоу, нас ихәҭоу, ихәҭаму ӡбны ирҭо ҳәа абас иҟарҵеит. Абри зегь раасҭа иашоуп ҳәа сгәы иаанагоит са, избанзар, ара аӡәгьы узжьаӡом шьҭа, уаргьы урбоит, иааизгьы урбоит, иуцугьы, угәылацәагьы урбоит. Угәылацәагьы уазҵаауеит ушьҭан изхы иуҭеи ҳәа, ихәҭамкәа иоур. Арҭ аҷкәынцәа еицыз еибазымдыруа аӡәгьы ыҟаӡам. Адгәыр Алықьса-иԥа, ҳаицәажәара хыркәшо шәалацәажәарц сҭахын, ажәыларақәа ирылахәызи, аибашьра иалахәызи ҳәа аветеранцәа категориала реихшара. Абригьы аԥхьаӡа инаркны, абри хәыҷык аимакра аман. Акәамаҵамақәа иаҵоу рацәоуп, избанзар, ажәыларақәа ирылахәызи, аибашьра ирылахәызи, арҭ аҩ-группак ҟамлакәа, аибашьра иааиша ыҟаӡамызт, аха еиҳа ихыцәгьоу, еиҳа ихымариоу ҳәа нас ус иушаргьы ҟалоит, нас иашаҵәҟьаны иуҳәозар, нас ауаҩы иԥсы хиҭеиҵәҟьои, ари аидкылара иашам. Аха уигьы дгәоумҭар иашаӡам. Ажәыларақәа ирылахәыз дрыԥхьаӡап ҳәа абас нас макьана апроект ауп иҟоу, убас иӡбуп афронт алиниа аҟны иҟаҵәҟьаз, зхатәы бџьар зманы, ажәыларақәа ирылахәыз, амашьына ныҟәцаҩцәа аџьаԥҳаны аазгоз иара ацәаҳәа, афронт ацәаҳәа аҟынӡа, амедеиҳәшьацәа, абри еиҳарак ашәарҭа иалагылаҵәҟьаз убарҭ ркатегориа абрахь ииасуан. Егьырҭ афронт ацәаҳәа ашьҭахь ацхыраара ҟазҵоз аџьаԥҳаны аагароума, азауадқәа рҟны аусуроума, амедицина аусуцәа, аҳақьымцәа, урҭгьы зегьы еибашьразоума иус зыруаз, убарҭ зегьы акатегориа, аибашьра иалахәыз акатегориахь ииганы ҳәа абас ргәы иҭоуп. Сгәы иаанагоит, иашоуп ҳәа, ус егьыҟаҵатәын, уаанӡагьы иҟаҵатәын, иахьа акәӡам. Иҭабуп ҳаиҿцәажәараз, иҭабуп шәахьаҳзааиз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ишәгәалаҳаршәоит ҳара дсасны дшаҳҭас, Аԥсны ҳаирмчқәа ркомандаҟаҵаҩ, агәымшәаразы амедалқәа ҩба занашьоу Адгәыр Алықьса-иԥа Гәымба. Август 15 Аԥсны хатә гәаԥхарала иеибашьуаз ирымшуп. Уи иазгәарҭоит 2013 шықәса раахыс. 1992 шықәса август 15 рзы Гәдоуҭаҟа иааит Сулҭан Сасналиев зхадараҿы дыҟаз Нхыҵ Кавказтәи аиашьаратә жәларқәа рхаҭарнакцәа раԥхьатәи ргәыԥ. Ари амш аҽны имҩаԥысыз ауснагӡатәқәа жәпакы рхы рыладырхәит иахьа ҳтәыла сасцәаны иаҭааны иҟоу хатә гәаԥхарала иеибашьуаз аветеранцәа. Амш ныҳәа шазгәарҭаз атәы ҳкорреспондент Альбина Жьиԥҳа лынҵамҭаҿы. Ари амш азы ауснагӡатәқәа хацыркын Гәдоуҭа, иҭахаз хатә гәаԥхарала иеибашьуаз рыхьӡала игылоу абаҟаҿы. Ашәҭқәа шьҭарҵеит, агәымшәақәа рбаҟа иамҵахырхәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, ҳтәыла анапхгара, Нхыҵи Аахыҵи Кавказынтәи уҳәа хатә гәаԥхарала еибашьуаз аветеранцәа, абыргцәа, ауаажәларра. В то время мы были молодые, может, мы тогда и не понимали, что мы так, ну, глубоко так не задумывались, это сейчас так можем подумать, что тогда мы заложили камень, может быть, того, что Кавказ един, и он для всех один. И мы хотели тогда, чтобы наше подрастающее поколение не знало горечь войны. Мы радуемся, видя, как здесь молодежь молодая растет, красивая, интересная, симпатичная. Она будет продолжать строить и делать эту Апсны, мою Апсны и каждого из вас. Аибашьраан хатә гәаԥхарала ҳәа Аԥсныҟа иааит 2000-ҩык инарзынаԥшуа ауаа, игәаӷьуацәазар акәхарын, рҭаацәа рхәыҷқәа ааныжьны акаҵәарақәа ирхыҵны, аха дара рзы уи уалԥшьак рзаҩызан. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, ҳтәыла анапхгара, аибашьцәа аветеранцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Владислав Арӡынба имемориал аҿы. Аԥсны раԥхьатәи ахада иашьеиҳабык иеиԥш дҳаԥхьаӡон ҳәа азгәарҭоит аветеранцәа. Иара ҳгәалашәараҿы даанхоит ԥызак иаҳасабала, рҳәоит дара. Когда добровольцы с Южной Осетии приехали, естественно, встречались с ним, как-то приходилось. Ну, великий человек, на самом деле, честное слово. Большое уважение к Ардзинбе, большое уважение к абхазскому народу. И мы вам желаем процветания и всего-всего-всего самого наилучшего от чистого сердца с южных осетин. Сколько я буду жить, я всегда буду этих ребят уважать и чтить. Какая бы у них судьба ни сложилась, что бы с ними ни было, я всегда буду стоять за то, чтобы их имя никогда не забыли, чтобы это имя не стерлось в памяти. Иахьатәи амш даараӡа, вот, аидгылара амшоуп, аиашьара амшоуп, аибарӷәӷәара амшоуп. Даараӡа ҵакы змоу амшоуп. Аибашьра аналага ауха ателевизор аҿы иҳаҳаит, иеибадыруаз ҳаҩызцәа ҳаизан. 25 рзы Аԥсны ҳаан, август 25 рзы. Ҳара нас иага тәым ҳәынҭқарра ҳаазаргьы, Аԥсны ҳәа џьара аԥсуаа шынхозгьы ҳдыруан. Ҩышықәса раԥхьа сашьа егьи делегациак иаан, ара нас иаҟоу ину, уанӡа аԥсуаа аагьы ҳаздырӡомызт. Нас аԥсуаа аазар, ҳаргьы ҳаԥсуазар, ҳамаарада уаҳагьы ԥсыхәа шҳамам ҳдыруан, убри азыҳәан ҳааит. Хатә гәаԥхарала Аԥсныҟа иааз милаҭла еиԥшымызт, аха урҭ еиднакылон хықәкык, аиааира. Иҟалап, Кавказ иқәынхо жәлар зегьы рзы ахақәиҭреи ахьыԥшымреи зегьы ирыцкызар, уи ауп аԥсра абла ишҭаԥшуазгьы, ԥхьаҟа изцоз. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аӡәырҩы рыԥсҭазаара аҿыхнацәеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп хатә гәаԥхарала ҳтәыла ахьчараз иаазгьы. 260-ҩык инарзынаԥшуа аҵеицәа ҭахеит, имаҷҩым хабарда ибжьазызгьы. Ҳтәыла анапхгареи хатә гәаԥхарала иеибашьуаз аветеранцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны, иргәаладыршәеит иҭахаз аҵеицәа. Ари амш азы ҷыдала Владислав Арӡынба ихьӡ зху амузеи аҿы иаартын хатә гәаԥхарала еибашьуаз ирызкыз аекспозициа. Еиуеиԥшым афотоҭыхымҭақәа, аибашьцәа ртәы зҳәо аматериалқәа аган атәылахьчара аминистрра арратә архив аҟынтә. Амузеи аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ари аамҭалатәи цәыргақәҵоуп, анаҩс иара еиҭа ихарҭәаахоит егьырҭ аматериалқәа рыла. Аԥсны ахатә гәаԥхарала еибашьуаз рымшныҳәа иазкыз аусмҩаԥгатә хыркәшан аныҳәатә концерт ала. Аҳәынҭқарратә филармониаҿы игон зегь реиҳа аԥхара зҵаз ажәақәа. Урҭ рызкын хатә гәаԥхарала иааз аибашьцәа. Дара иҟарҵаз ацхыраара хашҭра ақәым, уи иаанхоит Аԥсны аҭоурых аҿы, Кавказ жәлар рҭоурых аҿы. Трудно передать чувства, которые мы испытали, когда уже на следующий день после начала войны, 15 августа 92-го года, первый отряд добровольцев, возглавляемый Султаном Асланбековичем Сосналиевым, прорвался в Абхазию на помощь к своим братьям. Эти события подняли моральный дух нашего народа, укрепили уверенность в победе. Высокое значение добровольческого движения не раз отмечал в своих выступлениях национальный лидер Абхазии Владислав Ардзинба. В этой священной борьбе мы не могли бы победить без братской помощи народов Северного Кавказа, говорил он. Рядом с нами, плечом к плечу, воевали добровольцы из Кабардино-Балкарии, Карачаево-Черкесии, юга России, из стран дальнего зарубежья, где проживают абхазо-адыгские диаспоры, из Южной Осетии и Приднестровья. Добровольцы руководствовались одной единственной целью — помочь абхазам в их справедливой борьбе за свободу и независимость. Аԥсны Ахада идҵала ари амш инамаданы ахатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз 100-ҩык инарзынаԥшуа иалкаан аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рыла. Иҟоуп ианҭаха ашьҭахь изанаршьазгьы. Аныҳәатә концерт аҿы иқәгылеит аҳәынҭқарратә хортә капелла ашәаҳәаҩцәа, акәашаратә ансамбльқәа, иара убас ашәаҳәаҩцәа. Альбина Жьыԥҳа, Нисфа Рышԥҳа, Џьасҭан Амҷба, Акоп Кәышьан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз асабша аҽны Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ҭоуба руан сынтәа иреиҳаӡоу аҵареиурҭақәа ирҭалаз арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи. Иара абраҟа аҩымчыбжьа инарзынаԥшуа, дара арратә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон аԥышәа змоу афицарцәа рнапхгарала. Иазгәаҭатәуп урҭ еиуеиԥшым Урыстәылатәи ақалақьқәа рахь ишцо. Хәышықәса, фышықәса рыла рнапаҟны иааргараны иҟоуп ҳреспублика иаҭаху еиуеиԥшым азанааҭқәа. Насгьы рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, дара рҵара аныхдыркәшалак ашьҭахь, хымԥада, Аԥсныҟа ихынҳәыр шакәу. Дара рхгәарԥхарала иааит. Нас иааркьаҿны аамҭа кьаҿла шәыла иабо ахәыҷқәа 15 мш рыла, 15 мш рыла иахьа ихызааз ирҵаз рацәоуп. Нас уи уа иацырҵап. Хәышықәса рыла, сгәы иаанагоит, арҭ иазыҟаҵаны иаҳзаап, Аԥсны иахагылап ҳәа сгәы иаанагоит. 70-ҩык ахәыҷқәа рызегьы рнапы аҵаҩны аконтракт ҟаҵаны иҳамоуп, рызегьы рыԥсадгьыл ахь ишыгьежьу. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, уажәазы абриоуп иҳалшаз, иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы ишәыдаагалалоит еиуеиԥшым азҿлымҳара змоу атемақәа. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа мҽышазы. Абзиараз.